nentoni one no zikhona ezo zinto apha endlini sangasimenzela umntwana ipati naw seyijika ngobana hayi thina sele no, they even said, you know, which disturbed me. They even said, no, what if umntana urejwe epatini? I'm like, guys, do you understand the fact that it didn't happen because of what had transpired to Ucwecwe? The party never happened. apha endlini thina asizenzi ipati sasiyenza kuba igqiba 1 kuba nocwecwe naye wayisitsho into yobana naye ucela xa sekuyibhede yakhe nayenzela ipati sasenzela abasazowenzela umntana kuphela saxhela yakho sithi sothenga nesoseji senze ne-wings senze nje uzuqonda izinto zepati. I can take a photo ndithi xa kwi-social media mntax zange futhi sazobe siqala nokwenza ipati apha endlini thina singabantu abacontent sihlala endlini. The only time mna ndiphuma apha endlini ndiphuma endlini ndihamba ndiye ecaweni ndiphuma endlini ndiye emsebenzini ndiphuma endlini ndihamba ndiye etawuni okanye ndihamba nefemeli sikhupha abantwana. That's all. Nothi thina siyile couple ebhorayo thina. Yes. We are such a boring couple. Asinazo ne-friends asivakashelwa thina i-friends zethu sidibana nazo efowunini then tell me khona nezilapha endlini ngoyi-friends they are coming all the way from eButterworth. Tell me ke hleli sisikathadi thina neshomi asingaba abantu abaneshomi as for utata ke akanangwatshomi ke yena nkosi yam uhlala ne-colleagues zakhe iphaya kitchen mntana like utata ke yena iitshomi zakhe ndingathi zii-cousins zakhe akababoni nokubabona nani nena asinazokwazi itshomi thina umntwana khona kuba sekuthiwa kuyasela mntu asobanye buwenze ipati ubuzothatha umntwana uthi inani mthatheni mdwenguleni. Exactly. Because so now they are finding, you know what I picked up, Sisine, is that now because you exposed the fact that there was a party that was meant to happen because your son was turning 1 or something. So now they are saying, what if it's one of the people that came to the party? What party? The party didn't happen because this person is yes, we were preparing. I want to say in Dobana mabakunikele tracksuit ne ngola hlobo babeyithathe ngalo. It doesn't matter because lomile, but you need that tracksuit ubana ize ngola hlobo yayihambe lulo. Exactly. If ibuye ihlanjiwe, let us know. Inbox me, we're gonna come back here live and then we announce another shutdown. Akho sikolo sizoqhubekeka apha umntana engekabikho right singekafumani justice yomntana because kaloku ngoku I think badlala back and forth and this is painful for us, painful for you mostly and painful for umntana because I was just saying that ngoku into this has changed life yomntana. Umntana akaziphina abe ngumntana lo bumzele and you have changed nawe as umzali uhlobo lilo and uxolele nantoni na for justice to be served and ingonyama ngoku ndiyarhagama mntasa this is not me. Ayindim lona ayindim mna ndingumfazi nje nkosi yam live and othobekile but ndiyazazi uba live but umuntu ohlonipha uyabona ngoku hayi mntase nguphumasile andikhathali nobubani uthini and mntase i-tracksuit yona noba igazi laliselomile but nayinokisa yayiba igazi eli ndifuna i-tracksuit enegazi mntase if alikho lo wayetha yena olipolisakazi wathi mna ndandinxilile is the very same one owathi kwenye meeting phaa ukuba niyambona uNomvula on Facebook owathi phaa kuNomvula ayisuka naloo tracksuit le ihlanjiwe yahlanjwa ngubani molweni yahlanjwa andithi kaloku waveza into yobana i-tracksuit ihlanjiwe yahlanjwa ngubani ke mntana mna ndiyafuna mna ukuyazi uba i-tracksuit yomntanam iphi ndifuna i-tracksuit enegazi mna mntasi if it means kumele ndihambe ndiyongena le emazweni ndiphethe loo tracksuit it's fine but mna ndifuna i-tracksuit yomntanam ndiyabona I know ndilikholwa mntasi kodwa ukuthakatha ukuba kumele ndikuqalile namhlanje ndizokuqala nothi ngomntana and we're with you mama nothi ngomntanam molweni bethu nani bendisecaweni mama kaCwecwe ndiyavuya that at least you are on this platform. This is very emotional and ndizawucela kuwe don't allow this to be changed to any political thing because ngoku into abazayenza they are trying by ngoku because abantu siyathetha on social media everyone and now they want to turn it to a political arcade and of which it's not. I've written mna to ku-principal wesikolo where my child is that izikolo ziyavulwa and the actual fact this happened to a private school. What are you saying? What are you saying? Are you going to keep quiet? We know syllabus as against others, but to have a demonstration in front that your kids are with you because about 80% of the kids there, they are black kids. And it's worrisome that ngoku uzothiwa i-tracksuit
ayabinagazi ihlanjwe ngubani iphi ngeliphi ixesha. And I'm so upset that the very same minister who was very bold and uyandonyanyisa esithi i-DNA has been taken ka-principal, only to find out there's only 3 people. If there's 3 people, must we know ukuthi ngutata, ngu-caretaker, ngu-driver. Uphi eka-principal? Where is it? Now they are playing this white supremacy kind of nonsense because now isikolo kwathintini yintoni le esisikolo sibabambe ngayo, yintoni le power lo principal anayo. And I want to urge us, Tina, as parents, I don't care of race of anything, but all of us as parents, it's high time that we stand up for abantwana bethu and for uCwecwe. It's high time that we show ukuthi we are against this nonsense, because if sizokwenza kayi-1 and then we sit down, we must push every day. We must dedicate a day, whether it's going to be on a Wednesday or it's going to, but it must be a Cwecwe day, whereby all of us as parents, we go and we show ukuthi we are against the land. We want answers. Yes. It's not one person that wants answers. We all of us want answers. Ukuthi kwenzeke ntoni. I've got umtshana mna othathwa transport, goes to school, leaves home at 4:30. And now I am scared. I'm even saying to my sister, ndiyacela man, can somebody just transport umntana, use my car, transport umntana, wait esikolweni, because you don't know what happens xa umntana ephuma. And my question is, isikolo kuthiwa umntana ubiziwe nguprincipal ukuthi utshayela ii-classes, which private school etshayelisa abantwana ii-classes? I think Mother even mentioned the fact that she's paying fees for that. They are They include as much as bale case le now say all over like it's national, ne? Why ingazuthatha case le case, if it means kumele ithathiswe kwenye province mayiye bakithi. exactly. And I want to andithi dokhethe ikwazile ukusuka from one person iku-investigating officer wesihlanu ngoku the fifth. If it means kumele isuke emntaseni noba iye Limpopo noba iye Free State noba iye kodwa mayitshintshwe iprovince. all That's what I I'm want. the only person who will assist us kule nto mna endinethemba futhi kuye, and I know ba-against yena ngumkhwanazi. Why bangaphathi idocket balinike umkhwanazi so that umkhwanazi ba-investigate ekuqaleni, because ngoku badlala u-hide and seek. And I was even nodia uminister upremier wenu uthethe just because people on TikTok were calling out for him, and I was calling out for him naye uthulele ndoni. When something happened last year, u-MEC waka education wase Eastern Cape uthulele ndoni. The very same minister ebe bold up, let's get rid of teachers, we don't have money, uthulele ndoni when they heard of this. Bayasibhanga man aba bantu guys, bayasibhanga. And I am saying mna, I voted ANC, but I do not have ebona ngoku. After this, I am saying to myself, we voted for Izinja. True. Aba bantu abakhathali umntana ona 7 years guys, 7-year-old. Now uzosixokisa sana uminister and boldly hayi izinto zithathiwe. Iphi, where is the sample ka number 4? Ziphi results zika number 4? Bengicela ngisewathonga umuntu ongubhuti before we lose even umama kaCwecwe ku live because angabhizi anytime. Wathonga. For me, I just want to know if is it possible to move the case to have a different, like if you appoint a different investigator from other provinces to invite Umkhwanazi to lead the case, that it has got different people, not the one who are in the case now because they are misleading people. Thank you, Put. Those people. If once we get a wrong, each and every week we get a wrong development, we don't know where to go, whom to follow. But if there's a procedures that we can do so that we appoint different people from the different provinces who are not attached to this school, even the principal, then we follow the procedures, then we make it happen. Because for now, on the other side, they are saying something which is far away from the case. This is not a political party. This is not something. This is the life of our children. Exactly. To make sure that they are protected, and we are the one to protect them. Yabona apho izosifaka khona bhuti wami, apho izosifaka, sorry ngokuqala, apho izosifaka khona phansi kwebhasi emapoliseni kune-units ne
So indaba ye-rape angeke yenziwe umuntu osebenza e-CSC ananoba uyan-understanda na umuntu ofaka izitemps phaya osertifyayo akadili nendaba ye-rape. I-rape umuntu adila nayo bukwa-FCS, which is lamaphoyisa la adila nge-rape, to be specific, that are well trained, because bona bangavela ngento ethi-ke ngoku okay nithi masinikeze umkhwanazi, fine, but umkhwanazi mhlawumbe weyi kwi-task force but zangatrainwe for this, yebo. So it's loo nto ilele kwalapha kuni ukuba nibe ne-strategy into yobana even if bani-approacha kanjalo nina nizophendula nithini, because i-crime regardless, let alone uba yona inesex phakathi nokudlwengulwa phakathi, but i-crime you need to be strategic kuyo yonke loo nto leyo. Because shama ndifuna uxoka mna mntu asethina asikho safe, nakusasa singaphuma kwi-headlines kuthiwe jonga usesihleli namhlanje ndithi mna iimessage zingangamndimile because kuthiwa hayi nantsi proof izoyithatha endaweni ethile, let's meet up uze wedwa. So you can tell ubana jonga kuyanyiwa ngoku. Why izayithatha wedwa? So I understand mntu zezinto ke ndifuna ukunixelela zona ukubana we just need to be so together. Masibamba nini bantasi? Please be safe, Makaku. But I believe, over a case in I believe good in this case. If you want the case, you have to solve. We You have can to find the person over a case because it's the one making case for a baseless. You understand? Yeah. Without the person have a case, the case will never go anywhere. If we find the person or is the one involved with the case, the time you report the case, we can find the solution. Because now these guys are playing with us. We don't know where we are going now. We are busy going this side and this side, but we don't know the truth. We need the person because if the person get the bribe from the start. Because if you say, Casey, Autumntwana, Ilumba, Uti, Itoksutu, Ainekas, and this Kun. Who's the person behind it? Exactly. You see, there's someone behind this bus. Yes. And we need that person. Or is the one make us like a stupid. You know And what? if guys, you have to shut down everything in South Africa. You have to shut down because we cannot allow anyone go ahead about 7 years old, 7 years. No, that is wrong, guys. Vatong, you know what? Guys. One ended up the city because now we had to play tricks because we own amandot. But you know how to inota ayithwala iwiki ayithwala iqhiya yafaka izibhekisi yathini because uthi jonga ngcono kuyiwapho kuyakhona. At the end I needed to protect my child but I felt as umzali ndilipolisa wasijula ijacu nathi baby ngeke ndiza kuluza angeke I can't. So kuyo yonke loo nto guys, good luck. If nina nifila olu hlobo, I think now I understand about thina sifila kanjani. And people will be showing tantrums, abanye besenza content ngayo yonke lento, of which ke shem andikhathalelanga guys thina sisengxakini andifuni nokuxola sisengxakini but ngicela nesithandazele, ngicela unikhuphe diva ntasendame ndo uyicoca kudala edlula apha emnyango ne. Okay, before ndikhuphe ndicela xa kubuye i-tracksuit usazise nobuye wazisena and then we come back here so that we can organize us not I know to show live ishona ngabantu by 92 and then here we are 917 then singakwazi bana spread up i-shut down again because into ebalulekile kuba i-tracksuit ibuye ngolahlibo banike ngani. Exactly, ndifuna injalo mna mntasi. Tell mama. And then bathi bona no akho samples but there is phayana esitsho ukubana there is but ikhona mani into efunyenweyo but that shows ukuba there was skin contact wara ndabuza ukuba yona isebenza xa kutheni skin contact. Ndatshela ukuthi if ugqoke igawuni ndiyithathe igawuni ndiyinike wena then ifunyanwe endlini yakho igawuni xa seyithatha iyothestwa izawuvela i-DNA yam noba wena ubuyinxibile but izawusebenza phi loo nto leyo because loo nayo imele isebenze somewhere andiyitholi impendulo nkosi yam andiyifumani impendulo uyayi-understand. Otherwise diva kuzoba right ndifuna i-tracksuit yomntanam uyabona ngoku sesifuna igazi ngoku sifune laa gazi lalisetracksuitini. Please let us know i-tracksuit if bana kwakho ingasekule veki uzamele uba mayifumane i-tracksuit yakho so that you can be able ukwenza whatever that. And we'll Who's the support politician you. having a tracksuit? The politician having a tracksuit. Which one? Isaselebhu ingathi Cape Town. Mayibuye elebhu if iseselebhu manyani mayibuye elebhu because kucacile bana it is not in good hands.
Why the dog should have to go to Cape Town Lepe when it's clean? No, Naso, remember. babeyithathela ntoni? Babeyithathela ntoni? No, guys, we also need to makacacone, we need to also realize the fact Yes. we do not have not every province has the proper mechanism to do such test, right? So you'll find the reason why your daughter's tracksuit was sent in Cape Town is because Cape Town was the only province where they can do such tests. Do you understand? Mara, you can manipulate such. Mara, I'm saying the reason why it went there, it's because they had the proper materials to do such. I'm No, just mna ndiyayi-understanda mntase, but ukhona nomnyaka otshoyo ukuba bazofaka i-fake blood. Mna ndiyazazi ii-drops ezazipha ukuba zingaphi. Yes, exactly. Ndiyayibona mntu igazi lisendaweni ethile, laa ndawo lebhali i-age okanye kuthiwe 10 okanye ntoni, ndiyazi kakuhle kwigazi And my lami. thing is also they can also manipulate that because remember Western Cape is also held by DA. It's white people, so it's a lot. It's a lot. Yeah. No, It's a lot. kuleli xesha lakho sisi ukwazi uphinda ujongane nomntana, but I wish you all the best. We wish you all the best kulo live. Please let me know noba ubhalile okanye wenze whatever communication onoyenza xa ufumana i-tracksuit, and then so that we can arrange enye i-shutdown. And just a quick one, And just thina a we quick are here one. in Cape Town, funeka iphumile Yes, i-tracksuit yes. yomntana ilola hlobo obanike ngalo, ayisokusho Diva. futhi funeka ibuye ilandlela thina And sibafitshane. also, Diva, remember I had said, Makatoto, please don't forget that we ask for your banking bill so that we can Yes. just support and whatever. I was trying Don't to forget say that part. bank Bank details, details so that we can just, please, bank yeah, details, as or South Africans, we want to do whatever we can in our power. If we know you said it's fine, umntana medical aid, but we feel like we want to like literally make this whole process easier or lighter for you because it's very heavy. Nice. No, thank you so much. Diva, then ngicela ungidrophele your text on inbox. Because before they go to Ungakwazi ushele zakho makacoce xa uphuma. Akho ngani. bayazithatha Ezakho xa uphuma ke then. Okay, that's fine. Okay, sure. Because bayazithatha pictures before a tracksuit is sent away, ne? So on the docket there should be pictures of the tracksuit when they received it, and then ke ngoku bayihambisa. So ask for those pictures na ziphi, because they can't just send the Khona pictures without having it. ngomkhomba khona pictures bayani. Papa yini guys, if Have a good Sunday, man. thank you so much guys, bye. Bye.